Hoffaf ddymuno wythnos gwaith ieuenctid hapus i bobl ledled Cymru. Mae'r wythnos yma yn gyfle i ddathlu gwaith wych a'n gweithwyr ieuenctid dros y 12 mis diwethaf. 12 mis cwbl eithriadol wrth gwrs. Rwy'n falch iawn o ymdrechion gweithwyr ieuenctid Cymru i gefnogi ein pobl ifanc yn y cyfnod anodd hwn. Rwy'n gwybod o brofiad pa mor gwerthfawr yw'r gwaith ieuenctid i fywydau ein pobl ifanc. Wrth gwrs, mae'r sector yn datblygu ac yn newid bob dydd, ond mae'r gwerthoedd yn aros. Drwy gwaith ieuenctid, mae pobl ifanc yn gallu adeiladau perthynas dda gydag oedolion a'r bobl sy'n sefyll wrth eu hochr, wrth iddynt fynd drwy broses anodd o dyfu lan. Mae'n ei helpu i ddod yn bobl o gymeriad, yn bobl gyda'r gorau. Bydd gwaith ieuenctid yn hollol bwysig yn ein cymunedau wrth i ni adfer o'r pandemig. I cydnabod y cyfraniad hwn, rydym eisiau adeiladu dyfodol da i'r gwasanaethau gyfer pobl ifanc Cymru, gan sicrhau bod ein bobl ifanc i gyd yn cael elwa o sector gwaith ieuenctid cryf, amrywiol a bywiog. Diolch yn fawr am popeth rydych chi ein wneud a mwynhewch yr wythnos.